Nyoe kon payah kurenov nyoe. Nyoe mungken lé lagèe nyoe. Nyoe pembangunan nyoe payah kupeugöt-peugöt nyoe. Nyoe han mungken lé renovasi lagèe nyoe. That brat ka Pak Luya. Nyoe awai buleuen harôh kukeureujakan laju. Nyoe han mungken lé renovasi nyoe, payah robohkan mandum. Nyoe tim-tim pasukan lôn dari CV Geulepak Meugom, ha, payah kuba ju keunoe. Han mungken lé nyoe, geuthat brat ruhueng ka bangunan. Allahu Rabbi. Ka keuh lah. Taék. Assalamualaikum. Nah. Oh, nah. Empat lôn. Hai. Taék. Inoe hak neuwoe. Ka dua goe beungoh barô inoe hak neuwoe. Lôn ka peuet goe bak rhom broh inoe hak neuwoe. Pane jak droeneuh? Hai, hék ku. Kuak survei proyek di lapangan. Na proyek, survei lapangan. Inoe rumoh na survei-survei. Hai nyoe kon kujak nyang keu awak droe keu cit di rumoh. Bèk that meudawa, geuthat brat ulèe ku ka meungap-ngap batém sab-sab badan kuweuet di game kap-kap lagèe nyan. Boh ka malam lé boh. Nampeue pih ya, nyan. Boh keunoe sa ngon mak lôn pinang. Nyan cok ju. Memang lah kok brat. Jadi lé. Bismillahirrahmanirrahim. Tak gerah sang jadi dua uroe. Mak lah. Kok brat hék ku, kuak survei proyek empat nai lapangan nyoe ka kele badan kok brat kuweuet ka ulèe kok brat ka meungap-ngap lagèe nyan haté meusab-sab hana kok peugah lé. Uban lé nyoe taurot. Aduh, liki ni hai kau rok-rok nyang lôn. Ayah ada dating tang. Ka péng teubiet lom, muproyek hana itreun lom anggaran kaya refleksi. Geutak kriet. Hai refleksi nyan hana meujuta lé bayeue, hai murah ka lé bayeue nyan. Pat teuma refleksi nyan? Penang refleksi. Penang refleksi, kapai lom. Uburek kapai, toh, hai nyang bèk lé baroe meunoe balu lôn kalon bak jalan Profesor Ali Hasyimi. Profesor, nyang keu meunan meunyoe tameukawen nah ngon inong cuma lulusan SD, SD pih hana lulus, ong lapeuet agai. Wah, hana masalah, SD, SD, rumoh bèrèh mandum. Kalon lantai beureusi. Mampu man, teuma keulebihan penang refleksi nyan? Keulebihan geutak le inan. Sudah teruji. Aleuhan terapis nyan ka profesional mandum inan. Jadi hana payah ragu lagèe ukuran keu meunyoe lagèe droeneuh neujak keunan muka-muka krot, neuteubiet dari nan ruméh keu droeneuh. Walaupun krot lom nyoe kumita laén mantong item meuteumé aneuk-aneuk gadis. Hana patéh droeneuh peugah haba urat takue sisé raya. Dak kantô bajèe lah dak refleksi. Napa pih trép-trép that. Trép-trép ju kantô bajèe likit that mak goe likit that ngon badan. Oh, nyan. Penang refleksi, Pusat Refleksologi Syariah. Alhamdulillah ya Allah syariah ya Allah. Lagak that ayu ah. Hai ada benda sangat. Let's go. Oh ya. Hai, ada. Ubud, murah jaroe-jaroe lé, kadang meunokon lé pun rugi meunokon. Oh, rah jaroe lé. Nyang kalau baca, wajib masker. Oh, masker. Masker kan ada pun dalam motor meunoe. Ha. Cuci tangan sebelum masuk, cuci tangan ini. Nyang kali ni sabun rah beglé. Ipo ié teuka that teubiet memang hayeue sinoe. Taruh tangan anda untuk pengecekan suhu dan hand sanitizer. Nyan inan peuduek jaroe. Ubah meunoe. Ha, oh, kan? Teubiet lé 15 kong. Hai, buku keunoe. Ha? Keu deh pria keu. Nyoe wanita pakai rok dua luhu keu pria. Kenapa yang sama-sama tu? Oh, meunan. Assalamualaikum. Apa yang bisa saya bantu, Pak? Ini di ulèe saya kan, meukat-kat bagian kan. Alèh nyan até lôn meusab-sab, meunan pokoknya badan saya pegal-pegal deh. Nampak. Cen kalon lé paket bak kamoe. Nyan nunjuk nyang göt ju, Dek. Ayu-ayu urot bak lôn i rumoh, lôn mantong hana soe urot, goh hék ku seumeurah i rumoh. Oh, ada paket hemat. Refleksi body massage. Massage. Oh, massage. Massage. Nyoe totok wajah kiban, khok-khok bak wajah tu. Oh, kiban. Kalau totok wajah, urot ulèe muka ada yang mumuang, kurun jungut, nyan göt dah totok wajah. Oh, göt. Nyoe paket sa, nyoe paket dua, na refleksi body, peue keunoe? Body massage. Body massage, totok wajah, na lulur. Lulur lom. Ah, nyoe lulur nyan soe meuseu lagèe lôn tamong. Anak agam lôn, teuh agam nyan anak agam, anak agam nyan aneuk inong, aneuk inong. Oh, syariah bunoe. Syariah bunoe. Memang beugöt ngak droeneuh lakèe lôn bak adék nyoe. Ah, cemburu lé hai. Ah, meunyoe itu tu hana tapeugah cinta keu lôn, nyoe ka meukeue nyoe. Teubukti maka galak lôn. Dek, na ipeugah lé Kak Cima haba droe na pakai-pakai madeueng. Na, na Kak nyang pat. Berarti nyoe lôn melahirkan jeuet jak keunoe. Lagèe sinyak rayong kan, na trek lé, rayong kana na cuco kan? Pakai madeueng inoe mantong aju rayong. Oh, meunoe. Berarti meuseu ureueng madeueng nyan, ureueng-ureueng baleueng melahirkan, peue jak keunoe, peue ureueng droe jak keudeh? Ureueng kamoe jak keudeh. Ya. Oh, meunan hayeue item, ha? Oh, göt. Ha, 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 lôn timang-timang cuco lom, lôn na bu laén ku. Memang beureh ju penang refleksi meusyariah nyoe, ha? Hana pakai pengantin dah. Allah, teuh tanyoe hana. Peue madam ka pakai pengantin bulan madu keu lhèe? Jeuet cit. Alah. Ya. Bu, Kak, kamoe sedi jak kalon ruangan kiban. Oh, nyan, jeuet lah, nyan. Ya, ya. Penang Refleksi Message Profesional Syariah, Pria dan Wanita. Kini telah dibuka cabang ketiga, Jalan Profesor Ali Hasyimi, Lamteh, Kecamatan Ulee Kareng, Kota Banda Aceh. Penang Refleksi Message Profesional Syariah, Pria dan Wanita, juga tersedia paket pengantin dan paket pasca lahiran. Mirna. Kak, nyan talong. Ini bawa untuk saya ini. Nyoe, Kak. Nyoe, ata gob pakai keu lôn? Hana, setiap saboh pasien, saboh kelengkapan. Oh, berarti hana jampu-jampu ata beukah-beukah gob jok keu lôn? Hana. Oh, beureh lah gob. Boh jak boh trek boh. Kok takut badan lôn tak semerang boh, boh bunyi. Pak, ya? Kamoe dalam, ka refleksi. Oh, jeuet, jeuet, jeuet. Nyoe na? Keunan ju, Pak. Oh, jeuet, jeuet. Oh, oh, oh. Penang Refleksi Message Profesional Syariah, Pria dan Wanita. Melayani refleksi, luluran, baby spa, bekam basah, totop wajah, bekam kering, body massage, terapi telinga, masker wajah, masker rambut, sauna steam herbal. Pasien wanita ditangani oleh terapis wanita, pasien pria ditangani oleh terapis pria. Siap dipanggil ke rumah. Oh, beutôi na teubiet lé meunoe. Kiban teubiet lé, teumpat memang cukup hayeue. Gleh, lupie, badan cukup mangat. Memang hana salah rekomendasi dari kah hai na. Aduh, nyan, hana sia-sia meukawen ngon lôn kan? Ya, memang ka beureh. Nyoe jadi tanyoe, jadi peugah bak ngon-ngon tanyoe, bak keuluwarga-keuluwarga tanyoe, meunyoe na kuku badan, sakét ulèe, peue sakét barang apa nyang hana sakét até sinoe, kan? Memang cocok that dijak keunoe u Penang Refleksi, Pusat Refleksologi Syariah. Uma nah, badan lôn segar, beureh that. Iya, berarti ka beulanja kan? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagi rakan lôn yang bingung mencari tempat refleksi yang nyaman, aman, bersih, dan bersyariah, solusinya ada di Penang Refleksi. Kalau rakan lôn tidak percaya, silahkan jak beutroh kalon beudeuh. Penang Refleksi, usaha aneuk nanggroe. Penang Refleksi, Pusat Refleksologi Syariah.